Nō reira e te iwi, kia tahuri ake tātou ki te Whare Pāremata ināianei, otirā ki te Minita Whakawhanake Māori ki a Hōnore Nanaia Mahuta. E te māreikura, e mihi atu ana ki a koe. Tēnā koe, kia ora. Nā, he maha ngā take hei kōrerotanga mā tāua, take hōhonu, take taumaha ētahi. Tuatahi ko te reo irirangi o Te Ūpoko o Te Ika, kei runga i tōna kakī te matakoi o te toki, āe rānei ka tahuri koe ki te whakaora i a ia? Kei te noho tonu tēnei kaupapa kei waenganui i ngā whakaaro o ngā mana whenua a Te Āti Awa rāua ko Ngāti Toa e whiriwhiri ana me pēwhea, he aha te rautaki kia anga whakamua ngā āhuatanga ki te raihana atu ki ngā mahi mō Te Ūpoko o Te Ika. Nō reira, kei reira tonu te kaupapa. Ina ka puta mai ā rātou rautaki, ā, tērā pea māku anō hei whakaarohia, ā, ki tā rātou tino hiahia kia haere tōtika. He aha tō tino hiahia kia ora tonu te upoko o te ika? Well, he tauira te upoko o te ika mō ngā reo irirangi katoa. I tīmata ngā mahi, ā, kei, ā, kei waenganui i a rātou, nō reira, e, kāre e kore he tauira, ā, mō ngā irirangi katoa. Ā, heoi anō, ā, he wāhanga kia whakatōpūngia, ā, te teihana, ā, ki ngā mana whenua e pupuru ana i te raihana, kia whakatōpū ā rātou nei whakaaro, kia whakarautaki ā rātou mahere mō ngā tau kei muri i tā rātou aroaro. E te Minita, kei te rere ngā māharahara, puta noa i te ao pāpāho Māori i tēnei wā nei. Kāre mātou i te mōhio he aha te aha. Kei te puta mai ētahi kōrero rangirua katoa i te Māngai Pāho. Ka tahuri rānei koe ki te whakatikatika i ēnei momo raruraru i roto i te ao pāpāho Māori? Well, kua whakarewatia e Te Māngai Pāho he mahere whakapuaki reo. Koina tā rātou rautaki mō ngā rōpū pāpāho tatū atu rā ki Te Māngai Pāho. He mahere hei arataki ā rātou nei tino hiahia kia taea rātou te eke ki te taumata o tēnei ao hurihuri. Nō reira, ko te tino pūtake o taua mahere, me anga whakamua, me āta whakaarohia ki te ao hangarau, me pēwhea e taea te whakahautia i ngā mahi o ngā mahi pāpāho ki tērā taumata, me te tino mōhio, ana, kua rapu katoa ā tātou tamariki, ā tātou tāngata, ā rātou nei me kī, content, kei runga i a iPapa, i ā rātou nei pūkoro waea. Nō reira, koina te ao ināianei, ko te tino hiahia ki taku mōhio a Te Māngai Pāho kia kaha te āta whakaarohia ki te ao hurihuri me anga whakamua. Huri rawa ake ki tō rohe pōti o Hauraki, Waikato iaianei. Aroha mai, kōrero tonu mai. He mea i tau mai, he kaupapa i tau mai ki taku aroaro, ā, kāre a Te Māngai Pāho e aukati i te tohatoha a ngā pūtea ki ngā reo irirangi, engari e tika ana ko tā rātou tino hiahia, ā, kia, kia wero atu ki te ao pāpāho me, me āta whakaarohia. Me āta whakaarohia ki te ao hou, ā, ngā āhuatanga o te hangarau, ngā tīnihanga, ngā panonitanga o ngā mahi pāpāho, ā, kia, kia tere, kia wawa, wawe tā rātou anga, ā, ki mua. Mm, mm. Nui tonu ngā kōrero hei kōrerotanga mō tēnei o ngā take, engari me huri ake ināianei ki tō rohe pōti e te Minita, arā, ki te rohe pōti o Hauraki, Waikato. Nā, kare kore kua rongo koe, kei te whai whakaaro Te Whare Wānanga o Waikato ki te panoni i ōna āhuatanga, ā, tērā pea ka korehāhā, ka, ka whenumi rānei te kura Māori ki roto i ētahi atu kura. Ā, te kura me kī, i whakatū i ngā kaupapa reo tino mīharo i roto i ngā tau, pēnei i te tohu paetahi. Pēhea ō whakaaro ki tēnei, ā, rautaki hou, me kī, a Te Whare Wānanga o Waikato e pā ana ki te kura Māori? Tuatahi e aroha ana ki ngā kaimahi Māori i whakapau werawera me kī te whakaako i ngā tauira ki taua whare wānanga. Matua mōhio au. Kei reira ngā tino mātanga o ā tātou nei ao Māori e whakatō i ā rātou mātauranga. Nō reira, he roa rawa te wāhanga e whakaarohia tērā whare wānanga ki tēnei rautaki. Ana, tae ki tēnei wā ka whakamahia ko tāku nei, me āta whakaarohia ki te kura Māori kei waenganui i te whare wānanga, kia, kia tū motuhake ngā, ngā kaupapa o taua kura, kura, nā te mea nō mua te tauira, nō mua te tauira. Tēnā koe e te Minita, e mihi ana ki a koe i tō whakawātea mai i a koe, ka rawe ō kōrero i te ahiahi nei, nō reira nei te mihi, kia ora rā, tēnā koe.